Ini nali tu mapa labang so video long nang kithan ponji labang ki DLED admission aputhak senang than pachini ponik po DLED exam ki tok dunji ma kacharli dunji abang pu abang phi tum nali tu labang so video labang ki kicheng pin ki jut anlang ikon lalo pule nali tum details labang ki chini ponik po nali tum la so YouTube channel long nang ka humri milang pule ke chinghon pen nali tum subscribe ikon la pen videos tami nali tum share pori ikon tang non pathek pen DLED admission apu thakle ethithini alam lang polona lapen chethan polona tang denon DLED course admission apathak ethithini alam chethan polona lasi labangso DLED kacharli dunji mate course ki andunji abang phu abang pitum nalitun labangso video labang ki kicheng pin kijut anlang ikon la lopulde nalitum command to ben se apply kicheng ima last date command to malai details na chini pon iklapo lapen the State Council of Education Research and Training mate SCERT asama hin pensda medak admission ningkan hini diploma in elementary education mate DLED course upon academic season 2026 pen 2028 admission upon alang litum dak notification pang dak poniklo lapen important dates nalitum dak pen lang ponikon online application start labang ke 20 lasachiklo 21 May pensi chengpon lo lapen application last date 10 June 2026 until last date lo lapen admit card kelong ponji mate ka download ponengji labang ke 5 July 2026 lo lason atak dak paid exam date ka padu ponji 12 July 2026 lapen result dak declare poni labang ke 27 July 2026 sit result bange piponik po lapen jong sunani tum labang so DLED course ke andun si lapen admission andun exi pulo tangte eligibility criteria staminali tum ladak pen kachinin ponengji kenang sotlo eligibility criteria labang ke application must be a permanent resident of Assam mate Assam long kidoklung abang phu abang pitum si jogdun long exi lapen kacharli angdeng 10 class 10 lapen class 12 pass nangji lapen minimum marks required mate marks kenangji labang ko an ma pulotang te nang litum general category atum bangke 50% ki undun atum nangji lapen SC ST plains lapen ST hills atum labang ke 45% marks long anta nang litu labang so DLED course labang ke andun long lo lapen arta puthak langdam lo pulte minimum age labang ki 18 years nangji lapen maximum age 34 years nangji age calculation ponsi labang ke 1st July 2026 pensi alang litum age bangke calculation ponik po lapen a course details dal lada ke pi pondo nalitum theglongji course amen labang ke diploma in elementary education lo mate DL8 puta short form and punam lapen duration labang ke 2 years of harman 4th semester kaduko wepen admission mode labang ke tro PET 2026 lo lapen dak institutes include labang DIET lapen CTE normal school lapen BITE lapen BTC lapen private NCTC recognized TIS lapen paid examination pattern labang ke lasono total question labang ke dak 100 MCQ question pipon ikpo lapen total marks tame 100 marks lo lapen apor labang ke 2 hours se exam apor padopon ikpo lapen negative marketing labang ke lasono 0.25 marks deduct for each wrong answer jong se wrong answer nalitum madak pidun pulo tangte 0.25 marks analang litum than ponik po puta ladak bange kitok pondo lapen application fee labang ke kadu ka pen ladak 600 labang ke pinang po all categories safan lo SC pupe ST pupe OBC pupe ang to na category sa tum lo admission fee labang ke 600 labang pinang po lapen selection process labang ke kuson si kapado ponji ma polote admission will be basis on paid
2026 score pensilang pon pol pen district wise merit list pada pon ikpo reservation policy of Assam government lapen seat distribution labang ke ke pipon ateng polo tangti 30% seat labang ke science stream student atom hala lapen 70% seat labang ke arts lapen kaprek stream atom hala documents ko PPS on sikinang zima uplote HS documents kinang zila bang kalasano HS marksheet nang zila pen certificates taminang po lapen permanent resident certificate mati PR system nang zi lapen caste certificate pidunang ko kathek zi lapen passport size photo la nang po signature na litum pidunang po valid ID proof Aadhaar card voter ID lahai ason manalitum pidunang po lapen dak preparation tips for PET labang ke ko PP manalitum kachar linang zi pulo tangte PET exam fund general English, general knowledge, reasoning ability, basis mathematics, teaching aptitude, currently affairs anas tamil hai nang litum charli nang po, participating previous year question paper regular high recommended, kedam tang planning kan question papers tamil nang litum ada plans tamil follow nang po lang nang po, ke apply je fan official link nang litum official link dak mention pondo nalitum labang sodim lang lo tek long po la official link ini ladak kapado pondo admission notice PDF tame nili WhatsApp long send ponek po hodak penalitum lang damingon la si ningke hang abang fu abang fitum jang si komane dialit a course ki endun ji abang do pulo tangte prabjen penalitum admission endun ingon la pen jang si online jong si admission fill up don tekte pelte nili fan nang kontak iko WhatsApp along nili nalito mafan lahaya proses pa nang claim pi ikpo lasi labang so video nalitum seri kon karbiang long aras tami pala iknang lapen pachinig nang lapen ning hang tum labang so DLED course labang pa endun na lasi pinila di DLED admission aputhak update nang kiwan pi bang kala answer lo Domi thakmi kadukavi Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami nilhin pen kardom